Yakko de ritu namakanja bateta jampangi wijatta, bahaya. Tapi saya ingin beri pesan bahwa yakko makanja mui sempajanna wijatta, apalagi ko makanja bere jama'na, insya Allah engka dua melo yarengi ri Puang Allah Ta'ala. Engka dua ritu melo narengi Puang Allah Ta'ala, narekko makanja bere jama'ta, makanja bere jama'na wija-wijatta. Aga naseng Puangnge? Hadirin hadirat jamaah subuh yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Loni mai natopada sukkuru maraja sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba fammase simatana ritu loni maneng, nassabari natopada engka ritu hadere sifulung ri lalenna onrong mabbarakkae, di tempat yang paling istimewa di muka bumi ini, iyanaritu ri lalenna masijitta, untuk papole ritu siaregana amala madeceng yang insya Allah mancaji saba, mancaji laleng, natopada salama ri lino makkotoparo masenna tuo ri srimunrinna ritu Puang Allah Ta'ala. Salawanna na pappassalama sukku manennungeng massa ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka ritu de nafaja mappatu-patukeng yasengnge deceng, massa ri idi sebagai umma'na dengan harapan bahwa sarekkoammengngi ritu pada engkaki lolongeng asalamakeng idi maneng umma'na dunia sampai di akhirat nanti, insya Allah. Sininna to malebbi ke hadir, Puang Allah Ta'ala nafancaji ritu rupa tauwe, tujuannya adalah sarekkoammekki pada engka massompa lao ri alena. Sehingga di dalam Al-Quran itu dikatakan, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Pura de ritu ifancaji rupa tauwe, sangadinna untuk massompa lao ria. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, pura de ufancaji rupa tauwe nennia jingnge, kecuali hanya untuk mengabdi, untuk menyembah kepada saya, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga itu penting untuk kita pahami secara bersama bahwa iyaro idi rupa tauwe nafancaji Puangnge engka ritu tugasta yang sangat berat, yang sangat besar. Iyanaritu tugas untuk menyembah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakenroni makanja onrongi onroi ritu massompa lao sesena Puangnge. Di mana tempat yang paling bagus, paling tepat untuk massompa lao sesena tu Puang Allah Ta'ala? Di dalam Al-Quran dikatakan, "Falya'budu rabb hadzal bait allazi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf." Makkeda Puang Allah Ta'ala, taro lale ritu rupa tauwe, nasompa ritu puanna iye Baitullae, bolae, iyarega masijie. Jadi tempat yang paling bagus, paling tepat untuk massompa sesena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu okkoki masijie. Okkoki masijie. Karena Allah mengatakan, "Falya'budu rabb hadzal bait." Iyanaritu ifakanjaki bateta papole sempajang senna berjamaah. Sebab hadirin yang saya muliakan, sangat luar biasa, begitu tinggi ritu appalang engka narekki Puang Allah Ta'ala, yakko engka ritu, iyarega engkaki pada pakanjaki sempajang berjamaahta. Sering kita dengar hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makkeda Nabitta, "Salatul jama'ati," naiya sempajang mabberjamae, "afdalu min salatil fardhi bi sab'i wa isrina darajah." Masero lebbi naiya massempajang lo tungke'e. Siaga bedana sining to malebbi ki hadir, bi sab'i wa isrina darajah. 27 derajat. Aga bettuangenna makkeda, satu kali kita sholat berjamaah, seolah-olah kita 27 kali kita sholat dalam satu waktu. Samanna ritu wekka 27 makkoli-koli massempajang dalam satu waktu. Iyanaro kelebihanna sining to malebbi engka hadir, sehingga narekko engka tau dulu waktu, mungkin waktu muda-mudanya, malolo-lolo mufi ri mai riolo, wedding jaji engka ritu siaregana wettu de tu massempajang. Nah, itu bisa tertutupi, hadirin yang saya muliakan, nasabari barakka'na sempajang berjamaah. Karena satu kali kita sholat bagaikan 27 kali kita sholat. Sebab hadirin hadirat, tentu mungkin ada di antara kita semua, de nasimula-mula ritu massempajang ri mula ballege'na. De nasimula-mula ballege'na tauwe massempajang manenni. Engka tau biasa iya mani nassempajang matoa-toa mani umuru'na. Makkeda tauwe, engka mani eppone tu nassempajang. Kan begitu ya. Ada orang, hadirin saya muliakan, iya mana nassempajang, pura mani mabbaine. Nah, kebetulan iyaro bainena passempajang. Makkeda bainena, "Bapak, ko de tassempajang, lebbi to massarang." Subhanallah, cocok tu. Massempajang ni kasi. Ya, yancang ke bainena. Jadi hadirin, tapi itu ndak apa-apa, hadirin hadirat, ya. Kemudian engka to biasa yaro, iya mana nassempajang purai malasa ladde. Samanna melo mate. Sisenna sadar, sisenna sauni lasana, madisini, we, nabbuni massempajang kasi. Naseng magi tu nappani ta, naseng wita ranaka tempoku malasa. Nah, jadi hadirin hadirat, ada orang dena simula-mula ballege'na langsung napakkedde sempajang lima wettue terutama. Sehingga banyak waktu-waktu kita itu kosong. Wedding jaji engka tau 5 tau de nakana sempajang. Nah, paling Jumat mi, ko engka to, itu pun terlambat. Wedding jaji engka tau 10 tahun de nakana sempajang. 20 tahun, bahkan mungkin sampai 30 tahun, Bapak Ibu. Dan itu, hadirin hadirat, satu kali kita tidak sholat, harus iwaja. Harus dibayar. Nasaba inreng itu lo sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyaro inreng iyaro sesena Puang mesti waja. Jangankan, ya, inretta lagi padatta rupa tau mesti waja. Jadi itu inrengnge, hadirin hadirat, mesti waja. Ko deni riwaja ko ri lino, mesti riwaja ri sri munrina Puang Allah Ta'ala. Yang bahayanya nanti itu, ya kokkofi matu ri sri munrina Puang iwaja, tania naritu ulaweng ifake makkamaja. Tania na dui, tania na waramparang. Tapi yang kita gunakan membayar itu adalah appalanna sininna ibadata, appalanna sempajatta ifake makkamaja, appalanna puasata, appalanna berjamaata, appalanna passidekkata, baca Quranta, semua itu, hadirin saya muliakan, leifake matu waja inretta padatta rupa tau. Alamua deceng, yakko pura manenni yakkamajara iyaro appalanna ibadata, na dettona gaga inretta soro, selesaini. Tapi yang paling bahaya, hadirin hadirat, yakko pura manenni yakkamajareng iyaro appalanna ibadata, kemudian engka mupa tu soro, engka mupa inretta tassesa. Agana ya, agana melo ipogau ko makkoniro, makkeda sangat terpaksa dosana iyaro yonroi makkinreng yalai, hadirin yang saya muliakan. Jadi wedding jaji deng nangka naboto ko ri lino, tapi engka dosa botoronna ri esso ri munrinna Fuangnge. Magi nakkoro hadirin hadirat, nasaba wedding jaji iyaro nonroi makkinreng, kebetulan paboto. Ya. Nah, dan seterusnya. Olehnya itu, Bapak Ibu saya muliakan, inrengi penting. Nah, apalagi narekko inretta sesena Puang Allah Ta'ala, harus dibayar. Sebab inreng itu sesena Fuangnge. Nah, termasuk sempajangnge, yakko engka inretta itu harus terbayar. Jaji narimakkuanna hadirin hadirat, yakko weddingngi salah satu lalo wedding yola hadirin hadirat untuk sampu yaro inretta sesena Fuang, terutama sempajatta, itu dengan melalui sholat berjamaah. Pannennunge sempajang berjamaahta. Mammagi-magi ritu weddingngi nasampui ro inretta. Nah, karena itu tadi satu kali kita sholat berjamaah pada laona ke 27. Jadi misalnya sitaukki mannennungeng berjamaahta, sitaukki ero mannennungeng mabberjamaah, itu seolah-olah kita sholat 27 tahun. Iya. 27 tahun. Ya. Iya ko 10 taung ritu mabberjamaki, mannennungeng berjamaahta, 10 ki taung, itu seolah-olah kita melaksanakan sholat 270 tahun. Itu hebatnya. Ya. Apalagi narekko engka kesempatatta, engka kemampuatta, lo massempajang ko Masjidil Haram, itu jauh lebih hebat lagi. Karena satu kali kita sholat di Masjidil Haram itu, kata Rasulullah, lebih mulia dibanding mi'ati alfi sholatin fima siwahu. Masero lebbi naiya 100.000 sempajang pogau selain daripada Masjid Haram. Ya. Jadi ko misalnya sisaki massempajang subuh okko Masjid Haram, itu kan hitungannya satu kali sholat subuh dalam sehari. Jadi 100.000, berarti pada lonai ke 100.000 massempajang, 100.000 essona massempajang subuh. Dibagi 365 hari. Dalam satu tahun itu kan 365. Itu hasilnya 274 tahun. Berarti tassisaki ritu massempajang ko Masjid Haram, itu nilainya, hadirin saya muliakan, sama ketika kita sholat 274 tahun lamanya. Kaga kira-kira jamaahna Masjid Al Ansar umuru'na 274 tahun? Degaga. Iga ke kami macoa. Ajana 274. Siratuna. Degaga. Hebatnya, hadirin saya muliakan. Iyanatu nassabari naggangkaulleangngi tauwe untuk lettu okko Masjidil Haram massempajang iya. Apakah melalui kunjungan ibadah haji atau kunjungan umrah atau mungkin kunjungan biasa-biasa saja. Nasaba iyaro yasengnge 100.000 appala massempajang ko Masjid Haram, itu kita bisa dapatkan kunjungan apapun yang kita lakukan. De nakkeda haji pa tauwe, de nakkeda lopa umrah, yang penting kita sholat, hadirin yang saya muliakan, di Masjid Haram, itu kita sudah mendapatkan 100.000 kali itu pahalanya. Nah, jadi apalagi ko ikkalimaki massempajang ko sehari semalam. Yakko ikkalimaki, hadirin hadirat, massempajang ko Masjid Haram sehari semalam, lima waktu, subuh, loro, asar, mangaribi, isya, ya, kali lima niro 274. Hasilnya itu 1370 tahun. Ini sangat luar biasa, hadirin hadirat. Iyatu nassabari arogingeng temmaka-maka yakko loki Mekka, loki Madinah, na dena makanja sempajang berjamaah. Rogiki nasaba magi lawe wettue deni pakkiguna sibawa madeceng. Ya. Jadi inilah saya katakan bahwa iyaro sempajatta labe-labe ero atau waktu-waktu kita yang lalu itu yang kosong daripada sholat itu penting untuk dipikirkan bersama. Ya. Pikiriki makkeda, we, iya winge-ingerangnge, 50 mani taung umuru'ku, nappaka massempajang. Berarti makai garitu kosong iyaro wettutta, de to suju ro sesena Puang Allah Ta'ala, ya. De to massempajang. Ya. Naiyakia hadirin hadirat, yakko ri wettu matoata paki nappa massempajang, itu juga tidak boleh kita anggap biasa-biasa. Itu kita syukuri juga. Nasaba magi, alhamdulillah, engka mo petunjuk pole sesena Puangnge. Ya, namuni ro macoa-coa maniki nappa massempajang. Ya. Namuni ro kamani pota nappaki massempajang. Ndak apa-apa. Daripada de nengka nassempajang namate. Iya meni ro perlu toi pikkiriki di makkeda, olo idi na makkoro, mesti pikkiriki matu wija-wijatta. Mesti pikkiriki anak-anakta. Makkeda olo iya na 50 mani taung nappaka massempajang, iya mesti antisipasi anak wijae. Olehnya itu hadirin saya muliakan, poli pikkiriki ri wija-wijatta. Anakta terutama, kallolo tasuro massempajang ye. Iya ko subuh teddu moto massempajang. Kamuga kira-kira onnae teddu anak kallolona moto massempajang? Nasa de ya ulle teddu anakku massempajang. Nasa mage, de nakko boleh mabbenni. Apa iye rata-rata tu anak-anak kallolota desa ka kegi mabbenni. Dan itu penting dikontrol. Itu penting hadirin diperhatikan, nasaba magi ko laoni ko mabe onrong, de na to sionrong, de narisseng makkeda aga ji napogau. Massempajang mogaro atau maga aga napogau. Ini penting kita pikirkan hadirin-hadirat, apalagi sekarang ini di era modern sekarang ini. Yakko de ritu namakanja bateta jampangi wijatta, bahaya. Tapi saya ingin beri pesan bahwa yakko makanja mui sempajanna wijatta, apalagi ko makanja berjamaahna, insya Allah engka dua melo yarengi ri Puang Allah Ta'ala. Engka dua ritu melo narengi Puang Allah Ta'ala, narekko makanja berjamaahta, makanja berjamaahna wija-wijatta. Aga naseng Puangnge, lanjutanna aya'e onna'e makkeda, "Allazi at'amahum min ju'." Itu yang pertama, Puang Allah Ta'ala matu jampangi. Puang Allah Ta'ala matu panre. Puang Allah Ta'ala matu paring kesejahteraan ya wija-wijatta. Jadi, ketika nanti kita meninggal dunia, Bapak Ibu saya muliakan, jangan ki khawatir makkeda aga naro kasi nanre matu wijakku, aga nafake dan sebagainya. Yang penting makanja sempajang berjamaahna, nalolongi matu iyaro allazi at'amahum min ju'. Puang Allah Ta'ala jampangiki. Puang Allah Ta'ala mensejahterakan kehidupan kita itu. Ya. Ya, kemudian yang kedua, hadirin yang saya muliakan, melo nariki Puang Allah Ta'ala, ya ko makanja berjamaahta, wa amanahum min khauf. Kita diberi ketenangan. Matenna finedditta, matenna tutungetta, hadirin hadirat, de to tasseleng-seleng. Dena to khawatir, makkeda we magana kasi wijakku matu e. Pikkoni matu, ri mateku terutama, mereka akan aman. Kehidupan mereka tidak akan terpengaruh dengan berbagai macam model kehidupan di dunia ini, yakko makanja mettu berjamaahna iyatu wijatta. Wa amanahum min khauf. Segala kekhawatiran kita itu akan dihilangkan oleh Allah. Nasaba magi makanja berjamaah. Jadi narimakkuannanaro itu penting untuk kita pikirkan bersama. Pikkogi nawedding iyaro wija-wijae kasi wedding toni makanja sempajanna supaya yakko takko dena to sibawa matti, dena menjadi kekhawatiran. Dena maladdeki metau, ya, pikkiriki. Karena dua ritu melo yari ri Puang Allah Ta'ala, wa allazi at'amahum min ju'. alena matu paringi, Puang Allah Ta'ala matu paringi anre sehingga dena malewaseng, dena malufu tuo ri bo'na lino, dena maperri. Jadi itu penting ya. Ada seorang bupati di Morowali, ya, itu periode pertama itu 5 tahun, beliau mengatakan, "Saya ini gagal memimpin. Samanna degaga wassele, ya, degaga wassele soroseng." Ya. Tapi dia mau maju untuk kedua kalinya, periode kedua. Ada yang menyampaikan bahwa, "Pak Bupati, ko meloki sukses memimpin, hadirin semuanya, pakanjaki berejama'na masyarakatta." Ternyata hadirin semuanya, itu yang dilakukan. Iyaro napogau. Namakmurkan tu masijie, naroasi seng berejama, dihimbau seluruh masyarakat, terutama sellengnge lo mabberejama. Ternyata kemudian 5 tahun itu luar biasa kemajuan-kemajuan yang didapatkan. Magi nassabari tu barakka'na yasengnge berejama ye. Jadi narimakkuannana sininna to malebbi engka hadir, ini kita syukuri kita semua, nasaba tuli makanjani tu berejamatta, aktif ni massempajang berejama, terutama ko subuh ye. Apa iya tu ko engka tau lo mabberejama ko subuh, luar biasa itu. Iya, luar biasa. Aslinna. Iya. Karena begini, biasa engka tau, yakko mangaribi, maka tinulu. Lo, Isya, wah, luar biasa. Tapi sisenna subuh, wah, nasekke anggota lo iya. Jadi itu sangat luar biasa, Pak. Iya. Makanya itu engka pasenna to rioloe. Makkeda ko meloki mita, ya, calon manittu. Ya. Ya, ko meloki mita calon manittu, ako sappa-sappa calon manittu, nah, loni ko subui. Nah, loni ko subui. Ya, nangka kallolo hadir ko subui, yai, nangka patu pole madduta aja na tau-tau lai. Pokokna enre namai. Itu, ya. Atau anak dara ti lo berjamaah subuh. Ya. Ya, jadi itu. Nah, tapi ada persoalan sekarang. Wedding moga naseng makkunrai lo mabberejama, ya kan? Ya. Wedding moga makkunrai lo massempajang berejama ko masiji. Sebenarnya tidak ada itu perbedaan antara laki-laki dengan perempuan. Selama kondisinya aman, ya, selama kondisinya aman, buktinya itu dua Masjidil Haram itu tidak pernah dilarang perempuan datang berjamaah. Masjidil Haram, Masjid Madinah itu tidak pernah dilarang perempuan datang ke masjid untuk berjamaah. Nah, jadi saya kira itu tidak apa-apa ya. Yang penting kondisinya aman, basa di ko mai, alhamdulillah ya. Apalagi masijitta macawe manenni pole bolata. Nasengngi tauwe okko mani yawani inge monro. Ya. Begitu dekatnya, hadirin yang saya muliakan. Jadi idi mani bawa sitogenna nonri iyaro ya. Narimakkuannanaro, kita berupaya, ya. Yakkaceccengi iyaro, sarekkoammi ritu wedding mannennungeng sempajang berjamaah selagi kita masih sehat-sehat. Apa engka tu matu sewa wettu, narapi ritu wettunna, atau melo nalo masiji mabberjamaah, tapi de gaga pakkulleang. Okko mani bolai monro. Kegi Fung Ajitta nasai. De naulle no pole bola. Nah, jadi nasa ko mani bolai monro. Nasaba pabberjamaah ladde itu biasa tu ya. Nah, itu hebatnya hadirin hadirat, ya ko engka pabberjamaah naluru istirahat nassabari uzur, nassabari lasa, nassabari tu coana atau angenna ritu, sebenarnya orang itu selalu tercatat hadir di masjid yang ditempati berjamaah itu. Iya. Karena ada hadis, hadirin yang saya muliakan, makkeda Nabitta, "Iza maridal abdu wa huwa ala taifatin minal khair." Yako malase tasseddi rupa tau. Sementara orang itu Engka amala'na manennung napapole teppona madising, katakanlah salat berjamaah. Qala Allahu li malaikatihi, makkedani Puangnge ko malaikatna, tentu Raqib dan Atid yang disampaikan itu. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh malaikat Raqib Atid, uktubu li hadzal abdi ajra ma kana ya'mal wa huwa sahihun." Eh malaikat Raqib Atid, catat untuk hambaku ini appalang pada-pada ritu appalang engkae napapole ibadah pada saat dia sehat dulu. Tidak ada bedanya. Jadi kita itu mungkin okkoni bolata monro, okkoni rumah sakit lenna, tuli hadir ki ritu, hadir, hadir, hadir berjamaah di masjid. Karena kenapa? Tempona rumai riolo madising, wa aktif massempajang berjamaah. Itu sangat luar biasa, Bapak Ibu. Ya. Mana nasi itu lettu makkadera mabberjamaah. Lettu makkadera kasi, massempajang. Ya. Nah, cuma iyaro makkadera wita haruski juga selektif, ya. Sebab biasa engka tau maka gala mallaleng, lettu ko masije, makkadera massempajang. Kan biasa begitu, ya. Maka gala. Maka gala ro miccang iyaro kadera nunaro, kadera lipatna ro. Ih. Magi nalettu ko masiji e, makkadera anggota. Ya. Jadi begini. Kalau sholat fardu, selagi kita mampu berdiri, hadirin saya muliakan, de siseng-sisenna weddikki ritu tudang. Selama yulle makkedde, selama weddikki tettong. Kecuali kalau sholat sunnah. Iya poko sempajang sunnah, namu magalaki, namu madising mupaki, malolo mupaki, ko meloki massempajang tudang wedding. Ah, tuda-tuda sia, upoji. Ah, tuda-tuda si. Ah, cuma hadirin hadirat, yakko to madising, to magala massempajang sunnah ri wettunna dalam keadaan duduk, sitengnganami tu appalanna sempajanna to makkedde nalolongeng. Alarafanna. 100 appalanna ko massempajang tettokki. Ya. Iyako tudakki 50 mi persen appalanna tu ya. 50 mi ye. Ah, makkoro iyako sempajang sunnah. Bisa, misalnya sempajang, katakanlah misalnya taraweh, biasa ko malampe-lampe, ah, tudang sika. Nah, tudang siki. Tapi kalau sholat wajib, hadirin saya muliakan, selama bisa berdiri, tidak boleh duduk itu. Tidak ditudang. Ya. Dena wedding makkeda, puji-puji asa ditudangnge. Nah, dena wedding, ya. Harus kita itu selektif, harus ki jujur. Nah, harus ki jujur. Ah, kecuali ada begini. Biasa engka tau naulle mupa kasi jokka-jokkae. Tapi de naulle tettongi mitta. Mangilu-ngilu ya ruttu'na ko mittai. Ah, silakan duduk. Silakan duduk. Bahkan bisa begini. Misalnya ro wettunna bunga massempajang, tettommui kasi. Sisenna labe sirakang silaca uttu'na. De nulle tettongi. Ah, silakan duduk. Duduk saja. Jadi de'na marigaga namu mattengnga paki ritu massempajang, napaki tudang, de'na marigaga. Ya, de'na marigaga, ye. Nah, passadia memang ni kaderata. Ya, ko meloki massempajang tudang pake kadera, ya. Itu aturannya dalam sholat sesungguhnya. Jadi, de nakkeda semau kita, elo-elota ritu tudang massempajang, ya ko sampai parellu. Harus betul-betul tidak mampu. De mettona ulle kasi makkedde. Ah, tapi ko engka tau, hadirin saya muliakan, sampai tidak mampu berdiri tetap massempajang, luar biasa itu tau, ya. Dan kita yakin kalau ada seperti itu, insya Allah akan terbawa sholatnya itu sampai akhir kehidupannya. Ya, Pak, ya, ko engka to matoa lettu, ya, harga to malasa lettu, tudang massempajang, insya Allah, ai marejjing ya tu nasale sempajanna. Ya, insya Allah, ya. Bahkan mungkin orang itu nanti sementara massempajang nalele ri fammasena ritu Puang Allah Ta'ala. Karena begitu istiqamah dalam melaksanakan sholat sesungguhnya. Nah, terutama sempajang berjamaah. Jadi saya kembali ke ini tadi ya, wija-wijatta maneng, Saba idi sukkurukini, alhamdulillah, aktifni sempajang berjamaahta, ifikiriki si wija-wija, ifikiri si ki eppota. Tangnga-tangnga tappana ku monro matinro, we, ku mate matu kasi anakku iye. Pekkuni. Kegani lao, magani keadaanna matu. De nassempajang. Harus ki tangnga-tangnga tappana wijatta. Tangnga-tangnga tappana eppota. We, garetta'na de nassempajang. Kan begitu. Iya. Jadi hadirin hadirat, itu penting kita pikirkan. We, kasi okkoni ranaka matu munri kasi iye, ko de nassempajang e. Akhirnya kita bangunkan. Taroi tamarejji sipija-pija matana, taroi. Kita yakin bahwa setelah itu akan mereka mendapatkan kehidupan yang baik, kehidupan yang berberkah, kemudian kehidupan yang mendapatkan keselamatan, terutama matti ri seri murinna tu Puang Allah Ta'ala. Nah, sambil dibantu dengan doa. Tabantu paddoangeng, "Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a." Paddoangenna Nabi Ibrahim alaihissalam yang selalu dibaca itu sehingga anak-anaknya, ya, tania bawa makkeda passempai, tapi justru mancaji nabi, hadirin hadirat. Kalaupun sekarang ini tidak ada lagi nabi, tapi tuli baca ro paddoangengnge, mammagi-magi ro wijatta, massipa-sipa nabi, insyaallah. Ya, massipa-sipa nabi minimal. We, kanja'na ana'na yanu, tenrisuro nalo mabberjama, sitinro-tinro adikna. Itu luar biasa, Pak. Ya. Engka kallolo lo mabberjama subuh, luar biasa itu. Ya. Cuma hati-hati ki ko engka kallolo pada na orang pewe. Ya, hati-hati ki ko maraji ki lo mabberjama, mega tu tanga-tanga ki. Kedatanna fodu ero matu ya mancaji matuanna. Seperti itu. Jadi hadirin hadirat, itu luar biasa. Sininna tu malebbi ki hadir, jadi kesimpulanna makkeda ko makanja berjamaah dua melo nariki Puang Allah Ta'ala. Dalam Al-Quran itu tegas, "Allazi at'amahum min ju'," akan memberi kesejahteraan kepada kita semua. Dan yang kedua adalah "wa amanahum min khauf," narekki ketenangan. Ya nakko inarenni dua Puang Allah Ta'ala, messoni, matenna toni pinaditta, de naga masalah. Ya. De naga masalah. Pak, itu biasa ada masalah ko malewasang tau. Ya, nang kata malewasang. Aja pakere-kereng. Iya. Tapi ko messo mui, tenna toni pineddinna, aman ni. De naga masalah, iya. Saya kira itu yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat untuk kita semua. Demikian juga kepada pribadi kami. Memohon Puang Allah Ta'ala simata engka ki nawari ampatiroang madeceng, insyaallah, sehingga kita mampu menjalani hidup kita di dunia dengan sebaik-baiknya dan mendapatkan keselamatan yang sangat luar biasa okko ri seri murinna Puang Allah Ta'ala. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.